Wis, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada benda-benda yang berwarna hitam. Wow, sepertinya mainan-mainan berlumpur. Mari kita pastikan. Wadidaw, mainannya berlumpur teman-teman. Widih, lumpurnya tebal sekali. Wis, semuanya berlumpur teman-teman. Wow, kelihatannya mainannya sangat keren-keren ya. Di sini sudah ada keranjang. Langsung saja kita kumpulkan benda-benda berlumpur ini ke dalam keranjangnya. Wis, kita ambil yang dari sini dulu teman-teman. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Wehehe, ada mainan tank sepertinya. Wow, setelah semuanya terkumpul, kita akan mencarikan air bersih. Kemudian kita akan membersihkannya. Wih, yang ini mainan tembak-tembakan sepertinya. Wehehe, sangat kotor dan berlumpur. Wow, yang ini mainan superhero sepertinya. Oke, kita kumpulkan teman-teman. Wih, ada yang kepala besar teman-teman. Wow, yang ini mainan apaan ya kira-kira? Wehehe, ada mainan hewan sepertinya. Wadidaw. Wih, lihat teman-teman, yang ini sangat besar. Roda 2, tetapi berlumpur. Wow, yang ini benda apaan teman-teman? Wih, sangat kotor dan berlumpur. Wow, tinggal satu lagi teman-teman. Oke, semuanya sudah habis kita kumpulkan. Saatnya mencari air bersih. Let's go. Nah, lihat teman-teman, di sini kita sudah menemukan air bersih. Wow, airnya sangat bersih ya teman-teman. Oke, langsung saja kita bersihkan benda-benda yang terkumpul tadi. Widih, kita bersihkan yang ini dulu ya teman-teman. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Kita bersihkan sampai bersih teman-teman. Wadidaw, langsung bersih. Yang ini beko eksavator. Wow, keren sih. Kita taruh di sini teman-teman. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Wow, yang ini ada bulat-bulatnya. Kita bersihkan teman-teman. Wehehe, sudah bersih. Yang ini mobil molen. Wis, mantap. Wis, kita bersihkan yang kecil teman-teman. Sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, mobil balap teman-teman. Wis, mewah sih. Berwarna hitam teman-teman. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Wow, yang ini mainan tank sepertinya. Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, yang ini mobil tank teman-teman. Wow, mantap sih. Nah, kita bersihkan lagi. Wih, yang ini ada roda 4. Kira-kira mainan apaan ya? Wehehe, ada mobil formula teman-teman. Moving up to 15th place, and Bortoletto nearly gets clipped by the man who's part of his managed. Wow, keren sih. Nah, kita bersihkan lagi. Wih, yang ini mainan apaan ya kira-kira? Sangat kotor dan berlumpur. Wehehe, ada mobil balap teman-teman. Wadidaw, keren sih. Nah, kita bersihkan lagi. Widih, yang ini ada roda 2 teman. Kita bersihkan. Wow, yang ini motor GP teman-teman. Widih, keren. Nah, kita bersihkan yang ini. Wow, ini sangat besar tapi berlumpur. Kita bersihkan teman-teman sampai bersih. Wadidaw, yang ini mobil ambulan teman-teman. Wis, keren. Nah, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini sangat kecil tapi berlumpur. Kita bersihkan. Wehehe, mobil Lamborghini teman-teman. Wow, keren.
Nah, yang ini mobil apaannya kira-kira? Widih, mobil truk sampah teman-teman. Wih, hehe, mantul. Nah, kita bersihkan yang ini. Widih, yang ini benda apaannya kira-kira? Kita bersihkan. Wadidaw, perisai Kapten Amerika teman-teman. Widih, gokil sih. Wow, yang ini mainan apaan? Ada bulat-bulatnya, kita bersihkan. Wadidaw, mobil tangki teman-teman. Wis, mantap. Nah, kita bersihkan yang ini. Wow, yang ini kepala besar. Kita bersihkan teman-teman. Kira-kira siapa ya? Wadidaw, Jijitsu teman-teman. Widih, mantap sekali. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini sangat kecil tetapi berlumpur. Wih, hehe, motor Harley Davidson teman-teman. Wih, keren. Nah, kita bersihkan yang ini. Widih, ya ini mainan superhero sepertinya. Kita bersihkan teman-teman. Kira-kira siapa ya? Wadidaw, ada Thanos teman-teman. Wih, keren sih. Nah, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini mainan apaan ya kira-kira? Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, pesawat tempur teman-teman. Widih, mantap. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini mainan hewan sepertinya. Kita bersihkan. Wadidaw, ada katak teman-teman. Wih, mantap. Nah, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini sangat kecil. Kira-kira apaan ya? Wow, ada roda teman-teman. Widih, kita bersihkan yang besar. Wih, sangat kotor dan berlumpur. Nah, sudah bersih teman-teman. Yang ini motor Harley Davidson. Wow, keren sekali ya teman. Nah, kita bersihkan yang terakhir. Widih, sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Yang ini tembak-tembakan AK-47. Wih, sangat keren ya teman-teman. Kita taruh di sini. Oke, semuanya sudah habis kita bersihkan. Wadidaw, mainannya keren-keren sih. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.